Team Karbi Anglong atum, MLA bangpho atum. Direct sa pulo neli. Neli men mintar phangcho ti ho. Police nangtoi nangtoinoi. Klardak pen nangthanlo. Nangtum thekser riset. Police nangtum ke EM ta kemanlo ke, MP ta manlo ke, MLA ta manlo ke. Nang tangka tebuk nangcherai thekthot. Nang longle phalang nangcherai thekthe. La tong monit lo ma he. Matha ta prasik paka paka tha. Team Karbi Anglong atum, MLA bangpho atum. Direct sa pulo neli. Neli men mintar phangcho ti ho. Police nangtoi nangtoinoi. Klardak pen nangthanlo. Akachesong prekdak po dei. Nangpachilo. Team Karbi Anglong aphan, mate Assam sorkar aphan, prapjik pen nangpachilo. Mo hala dak akeduk sung boi dokok arni ba. Government atum adai chenai. Team Karbi Anglong atum adai chenai. La konane police pen nangther, konane atom nangther. Laden nangkaphri ubang li ho. Ichu den nangklem phler phler ti. Kachesong kephotang monit, jail kejangtang monit. Aron ateng netum nangklembomlo, nangdambomlo. Mo nangchesong prekdak arni ma. Adai chenangpo lake, Team Karbi Anglong achekrong atum. Nangtum thekser riset. Police nangtum ke EM ta kemanlo ke, MP ta manlo ke, MLA ta manlo ke. Nang tangka tebuk nangcherai thekthot. Nang longle phalang nangcherai thekthe. La tong monit lo ma he. Matha ta prasik paka paka tha. Pulote la bangpho a MLA atum jongsi hala a Bihari vek atum abang department alongle pute nang eviction non, development klemji pute eviction non, netum ke thanglam lo pu bang nangchechakdet apor jongsi non ke eviction po apor adin tring nanglirok apor si e police dorde, e army dorde ta ho. Nelitum jongsi nangchesonglo pute atrak atrak di ho, army nangchejengji, police nangchejengji. Lasi kopi kamatha damrong ma. Lasi non dak labangso chuta along pen klardak pen non ningjelo, nangkether ta kali, nangkehap ta kali, ahok pen alamsi nelitum nangkepulo, kachesong abangphu bangphi atum abangke lake prapjin pen nangnipo. Mo halabangso akakang ni ahut, akasiksak ni nangdokok pote, Team Karbi Anglong atum adai chenangpo. Lapen non dobom a BJP sorkar atum adai chenangpo. Lahelo neli klardak pen kaningje abangke. January si MAC election kedoji. MAC election nanglele aphrang, department alongle konat ma, aron re pen kedo alongle konat ma, lake election lap nangji. Chitu jon throk angbong tanglap nangji la. MAC election nanglele aphrang. MAC election nanglele aphrang jongsi la, chitu jon throk angbong jongsi, department alongle, mate aron re pen kedo thak, keche aso atum aron re pen kedo thak, jongsi election lap thekthe pulote mo apor ahut si lake mo nangthanpo labangke. Pen dak message mimi hinunu dak comment tokdun tabri. Pongtok achonghu ason, ha pongtok ingreng khlorpo. Parai harai ta kapje thekethe, ha pesring ta chonplung thekethe, ha khap janglup hadak pen ingreng don ker ti ke badu atum tame dak nangklemri. Dak comment ka akimi hinu, dak nangtokdun tabri, akachesong ke netum si chini. Team Karbi Anglong atum, MLA bangpho atum, direct sa pulo neli. Neli men mintar phangcho ti ho. Police nangtoi nangtoinoi, klardak pen nangthanlo. Nangtum thekser riset. Police nangtum ke EM ta kemanlo ke, MP ta manlo ke, MLA ta manlo ke. Nang tangka tebuk nangcherai thekthot. Nang longle phalang nangcherai thekthe. La tong monit lo ma he. Matha ta prasik paka paka tha. Team Karbi Anglong atum, MLA bangpho atum. Direct sa pulo neli. Neli men mintar phangcho ti ho. Police nangtoi nangtoinoi, klardak pen nangthanlo. Akachesong prekdak po dei. Nangpachilo. Team Karbi Anglong aphan, mate Assam sorkar aphan, prapjin pen nangpachilo. Mo hala dak akeduk sung boi dokok arni ba. Government atum adai chenai. Team Karbi Anglong atum adai chenai. La konane police pen nangther, konane atom nangther. Laden nangkaphri ubang li ho. Ichu den nangklem phler phler ti. Kachesong kephotang monit, jail kejangtang monit. Aron ateng netum nangklembomlo, nangdambomlo. Mo nangchesong prekdak arni ma. Adai chenangpo lake, Team Karbi Anglong achekrong atum. Nangtum thekser riset. Police nangtum ke EM ta kemanlo ke, MP ta manlo ke, MLA ta manlo ke. Nang tangka tebuk nangcherai thekthot. Nang longle phalang nangcherai thekthe. La tong monit lo ma he. Matha ta prasik paka paka tha. Pulote la bangpho a MLA atum jongsi hala a Bihari vek atum abang department alongle pute nang eviction non, development klemji pute eviction non, netum ke thanglam lo pu bang nangchechakdet apor jongsi non ke eviction po apor adin tring nanglirok apor si e police dorde, e army dorde ta ho. Nelitum jongsi nangchesonglo pute atrak atrak di ho, army nangchejengji, police nangchejengji. Lasi kopi kamatha damrong ma. Lasi non dak labangso chuta along pen klardak pen non ningjelo, nangkether ta kali, nangkehap ta kali, ahok pen alamsi nelitum nangkepulo, kachesong abangphu bangphi atum abangke lake prapjin pen nangnipo. Mo halabangso akakang ni ahut, akasiksak ni nangdokok pote, Team Karbi Anglong atum adai chenangpo. Lapen non dobom a BJP sorkar atum adai chenangpo. Lahelo neli klardak pen kaningje abangke. January si MAC election kedoji. MAC election nanglele aphrang, department alongle konat ma, aron re pen kedo alongle konat ma, lake election lap nangji. Chitu jon throk angbong tanglap nangji la. MAC election nanglele aphrang. MAC election nanglele aphrang jongsi la, chitu jon throk angbong jongsi, department alongle, mate aron re pen kedo thak, keche aso atum aron re pen kedo thak, jongsi election lap thekthe pulote mo apor ahut si lake mo nangthanpo labangke. Pen dak message mimi hinunu dak comment tokdun tabri. Pongtok achonghu ason, ha pongtok ingreng khlor po. Parai harai ta kapje thekethe, ha pesring ta chonplung thekethe, ha khap janglup hadak pen ingreng dun kere ti ke badu atum tame dak nangklemri. Dak comment ka akimi hinu dak nangtokdun tabri. Akachesong ke netum si chini.